Sekarang lanjut ke kaidah yang nomor 6. Kaidah yang nomor 6 berbunyi, setiap huruf vokal E ditulis dengan menambahkan tanda pepet atau harokat bengkong di atas hurufnya. Nah, tanda pepet itu yang seperti ini lah, yang seperti ini. Kalau tulisan Jawa kan ada tanda pepet yang seperti harokat bengkong seperti ini ya. Nah, ini untuk bunyi E. Nah, contohnya adalah misalnya reget. Reget. Seperti ini ya. Maka tulisan pegonya adalah reget. Seperti ini. Huruf L diwakili oleh huruf ro, kemudian bunyi O ini dilambangkan dengan harokat bengkong seperti ini atau tanda pepet. Kemudian huruf G diwakili oleh huruf kaf yang dikasih titik 3 di bawahnya. Kemudian huruf E atau bunyi E ini dikasih dilambangkan dengan tanda seperti harokat bengkong, dan huruf T diwakili oleh huruf ta, maka dibacanya reget. Kemudian contoh selanjutnya sepet. Maka tulisan pegonya sepet. Huruf S diwakili oleh huruf sin, kemudian huruf E atau bunyi E dikasih lambang harokat bengkong. Huruf P ini diwakili oleh huruf fa yang dikasih titik 3 di atasnya. Kemudian huruf E dilambangkan dengan harokat bengkong, dan huruf T diwakili oleh huruf ta, maka dibacanya sepet. Kemudian contoh ketiga, seneng. Seneng. Maka tulisan pegonya seperti ini. Nah, huruf S diwakili oleh huruf sin, huruf E atau bunyi E dikasih dilambangkan dengan harokat bengkong. Huruf N diwakili oleh huruf nun, kemudian bunyi E atau huruf E ini dilambangkan dengan harokat bengkong, dan bunyi NG diwakili oleh huruf ain yang dikasih titik 3 di atasnya, maka dibacanya seneng. Kemudian contoh selanjutnya, peteng. Maka tulisan pegonya peteng. Nah, huruf P diwakili oleh huruf fa yang dikasih titik 3 di atas. Kemudian huruf E atau bunyi E diwakili oleh harokat bengkong. Kemudian huruf ta diwakili oleh huruf T diwakili oleh huruf ta. Kemudian huruf E atau bunyi E diwakili oleh harokat bengkong, dan huruf N, G atau bunyi eng diwakili oleh huruf ain yang dikasih titik 3 di atas, maka dibacanya peteng. Kemudian contoh selanjutnya, ngeker. Maka tulisan pegonya seperti ini. Ngeker. Huruf NG atau bunyi eng diwakili oleh huruf ain yang dikasih titik 3 di atas.
Kemudian bunyi E ini dilambangkan dengan harokat bengkong. Huruf K diwakili oleh huruf kaf. Kemudian huruf ini, huruf E, dilambangkan dengan harokat bengkong, dan huruf R diwakili oleh huruf ro. Maka dibacanya ngeker. Kemudian contoh selanjutnya, tadi ngeker ya, kemudian netes. Nah, terus maka tulisannya seperti ini. Nah, terus huruf N diwakili oleh huruf nun, kemudian huruf O dilambangkan dengan harokat bengkong, huruf T diwakili oleh huruf ta, huruf O dilambangkan dengan ini harokat bengkong, dan huruf S diwakili oleh huruf sin. Bahasanya netes. Kemudian contoh selanjutnya, belet. Belet. Maka tulisan pegonya seperti ini. Huruf B diwakili oleh huruf B, huruf E dilambangkan dengan harokat bengkong, huruf L diwakili oleh huruf lam, huruf E dilambangkan dengan harokat bengkong, dan huruf T diwakili oleh huruf ta. Maka dibacanya belet. Kemudian contoh selanjutnya, bebeh. Maka tulisan pegonnya seperti ini. Huruf B diwakili oleh huruf ba, huruf E dilambangkan dengan harokat bengkong, kemudian huruf B lagi diwakili oleh huruf ba, huruf O lagi dilambangkan dengan harokat bengkong, dan huruf H diwakili oleh huruf H ya. Jadi dibacanya bebeh. Kemudian contoh selanjutnya, lengan. Maka tulisan pegonya seperti ini. Lengan. Huruf L diwakili oleh huruf lam, huruf E diwakili oleh harokat bengkong, kemudian huruf eng ini bunyi eng diwakili oleh huruf ngain yang dikasih titik 3 di atas, kemudian huruf O diwakili oleh harokat bengkong, dan terakhir huruf nun diwakili oleh huruf N diwakili oleh huruf nun. Dibacanya lengan. Kemudian contoh yang ke-10, sesek. Tulisan pegonya seperti ini. Huruf S diwakili oleh huruf sin, huruf O diwakili oleh harokat bengkong, huruf S diwakili oleh huruf sin, huruf O diwakili oleh harokat bengkong, dan huruf K diwakili oleh huruf kaf. Dibacanya sesek. Kaidah 6 selesai.